Snake, are you all right? I've been better. What about Eva? I healed her up. She can manage. Good. Snake, you'll take the lead and break through the enemy's line of defense. Eva will ordinarily be following behind you. If you lie on your belly, she'll lie down as well. If you slip and fall off a cliff, she'll follow right behind. You can call out to Eva by pressing the action button. Head to the lake along with Eva. Et salut les amis, j'espère que vous allez bien. On se retrouve pour cette 10e partie sur notre display de Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Dans l'épisode précédent, Eva, on avait combattu Volgin, qui s'est très mal passé d'ailleurs. C'était rageant de ouf. J'ai bien ragé sur l'épisode précédent. Mais là, normalement, cet épisode devrait être le dernier. J'ai oublié de changer de camouflage. On va mettre forêt. On va mettre force d'arbre, même s'il est moche. C'est pas grave. On va déjà commencer par ramasser un maximum d'items. Il faudra que je pense aussi à... Comment dire, prendre de la nourriture au passage parce que... Vous allez voir, Eva va perdre énormément d'endurance. Voilà, on l'endort. Petite astuce, quand vous l'endormez, elle ronfle ça déjà. Pour une femme si raffinée comme Volgin le disait. Et elle raconte des trucs du genre des petits fantasmes sur Snake, ce genre de conneries quoi. Donc voilà. Et puis vous voyez, son endurance ne baisse pas tant que ça. En attendant, on va essayer de la mettre dans l'herbe. On va faire quand même attention à voir s'il n'y a pas des ennemis, hein, parce que bien sûr le chemin ne va pas se faire sans embûches. Elle rêve de Snake la coquine. Waouh, c'est carrément the boss. Hein. Attendez, on va la poser là un petit peu. On regarde aux alentours, ça a l'air d'aller. Hop. Je me suis trompé d'endroit. Hop. Je récupère du serpent parce qu'il va falloir la nourrir. Bon, désolé Eva, je te respecte pas trop, mais bon, j'ai pas trop le choix. Quelle coquine. Vous voyez, il y a des ennemis partout. Donc c'est parti, là on va commencer à faire le ménage. Alors attendez. Quoi? Oh attendez, ça pue cette histoire, ça pue. Ils sont trop... Voilà.
Attendez. Voilà. Putain, ils sont pleins. Je suis là, j'arrive. Ne tue personne, Eva. Je te protège. Voilà, couché. J'arrive, Eva, j'arrive. Bon, ça a l'air d'être calmé pour l'instant. Ah. Vite, on y va. Vite, Eva. Non. Ne les tue pas. Putain, putain, putain. Attendez, on va la guérir. Ah. Et du fil. Voilà, on va lui donner un petit serpent à miam miam. Can I have seconds? Oui, t'en auras un plus tard, t'inquiète pas. Putain, ils sont combien comme ça? Mais il est passé où, lui? Eh, je l'ai perdu de vue. What the fuck? Il faut se mettre à l'abri. En attendant, on va soigner notre blessure à nous, du coup. J'espère qu'elle va arriver vite. Viens là, toi, je t'ai vu. Mais ils sont en train de la torcher. C'est bon, il y en a encore combien comme ça, là? Punaise. Ah, ils vont me faire chier jusqu'au bout. Hein. On dirait que ça s'est calmé, tant mieux. Alors, nourriture, nourriture. Eva, tu vas manger un petit python. Sur un goût horrible. Ouais, bah je m'en fous. Tu vas crever de faim pour l'instant. Oh là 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 là.
Puis elle se fait marave gratuitement, quoi. Je suis choqué. Allez, où elle va? I'll take care. Mais viens là, toi. Ah, mais c'est vrai, je peux pas faire TQC avec des grenades, j'ai encore oublié. Quoi, tu peux plus bouger tes jambes? C'est quoi le délire? Grave. Attendez. Voilà, vas-y, dors. Allez, on se casse. On va essayer de faire au plus vite parce que là, Eva, elle est pas très bien. Et merde. Non. Moi, j'avais compris un bon plan cul au début. Je fais, ouais, qu'est-ce qu'elle me dit? Calorie mate. Eh ben non. Il est où le serpent? Il est là. Oh là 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 là. Couché. Quoi, il y en a un autre? Tu veux te la mettre, toi? Viens là, viens là, viens là, viens la petite fiotte. Tiens. On se casse. Putain, c'est chaud, ils vont pas me laisser tranquille, c'est un truc de dingue. Alors toi, tes grenades là. Oh là là, mais ils vont pas me lâcher. Ouais, on s'en fout de ton plat de nouilles de brin. Je sais même pas où je vais en fait, c'est ça le pire. Oui, oui, tout est normal, t'inquiète. Fais ta life, gros. Moi, je vais faire la mienne. Coquine. Yeah, right there. Oh boss, that feels so good. What the fuck, calmez pas les vents en vrai. Right there. That feels so good. Ah ouais, puis là, elle parle carrément de son chien. Non, y a personne. Bon, y en a un autre.
Il est où l'autre? Je me fais niquer de partout. Trompe. On se casse, Eva. J'imagine qu'ils vont vite se réveiller en prime. Je sais pas du tout. Je me rappelais même plus de ce genre de passage en vrai. Par contre, si je suis revenu en arrière, je vais être pâle. Yeah, yeah, right there. Oh, boss, that feels so good. Right there. Elle me casse les couilles. Feels so good. Fido. C'est qui Fido? C'est ton chien? Je pense que c'est son chien. No joke que je suis revenu en arrière. No joke, je suis revenu en arrière. Putain. Yeah, right there. Vas-y, dors, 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 dors. It's so good. Yeah, yeah, right there. Oh, boss. Ça aurait été plus facile si j'aurais pu les tuer, enfin si j'aurais voulu les tuer. Et vu que j'ai décidé de tuer personne, bah, il y a beaucoup de monde, c'est pour ça. Bon alors attendez. Right there. Excited. That feels so good. La mangue, on va peut-être la prendre. On peut pas la prendre? Comme ça. Ok, ça passe. Ça fera de la bouffe pour mademoiselle. Bah du coup on va aller là. Si je peux bien sûr. Bon, je ne peux pas. On s'en fout de tes plots dégueulasses là. Alors attendez. On va la poser un petit peu. En vrai, les gardes, je devrais m'arrêter et les endormir un petit coup, mais... Bon, normalement, là, j'ai assez de temps pour me barrer, en vrai. Yeah, right there. No snake. It's so good. Elle a les ovaires au bord de l'explosion, c'est un tout bleu. Yeah, yeah, right there. Oh, boss, that feels so good. Ah, c'est bon, on y arrive. Voilà, parfait. Et par là. Maintenant.
On va lui foutre quelques tartes pour la réveiller. Voilà. Oh, damn. Damn. Tu m'as frappé. Mine-toi. Et je crois qu'en plus le chemin il est quand même assez long et j'ai déjà perdu pas mal de temps ici. Hein. Elle est tombée. You go on. Vas-y, pars sans moi. Écoute-la, elle. Attendez. Nourriture. Nourriture. Hop, on va lui faire un petit piton. J'allais dire un piton Well, à not bad bouffer. at all. Quoi, t'es pas encore rassasié? Ah, je crois qu'elle aime pas la même chose que nous. Hein. Hmm. This tastes like crap. I can go now. Non, non, je peux y aller, mais tu vas pioncer, Eva. Alors. On va faire un petit peu le tour. Voilà. Voilà, un de moins. Il y en avait un autre là-bas. Est-ce qu'il va remontrer le bout de sa gueule là? Non, raté. Yeah, yeah. Oh, boss. Oh, il y en a un là. Dors. Là, je me permets de cramer mes silencieux manqués. Ah, il est là. C'est barré, bâtard. Oh, la vie de ma mère. Viens là, viens là, viens là, viens là. J'en ai marre. Vous me saoulez. Moi je m'appelle Snake, j'ai pas peur de vous affronter. Moi. Je vous couche tous, moi. Bâtard. Toi je t'ai vu, je t'ai pas oublié, t'inquiète. Viens là, viens là, viens là, viens là. Viens là, petite merde. T'es où? T'es là? Bâtard. Vous en voulez encore? On va peut-être prendre le serpent. On regarde un petit coup. Attendez. On va la ramener un petit peu quand même, on va pas l'oublier. Hop. Viens là, toi. Yeah, right there. The snake. It's so good. Oh, j'ai couché tous vos copains, je suis en haut du net. Oh, boss. That feels so good. Là, j'en ai couché une paire quand même. Right. Mais je les ai pas tués. That feels so good. Je crois que c'est tout droit là. J'espère.
commence à me saouler par contre. Hein. Et bon, c'est plus rapide de la transporter comme ça, je trouve, parce que si vous lui dites à chaque fois de venir, machin, ceci, cela, ça va être un vrai calvaire. Yeah. Oh, boss. That feels so good. Alors attendez. Je crois que c'est là-bas. And right there. Snake. Bouge pas, j'arrive. Quoi, t'en veux aussi toi? Attends. Viens là, viens là, viens là, viens là. Attendez, attendez. Hop. Couché. Toi tu redors. C'est qui te tire dessus? Il est où le malotru qui te fait ça? Mais il est où? Eh, si je te trouve, mec. Il est là. Je t'ai vu. Te planque pas. Eh, Alors j'avais dit par où? Par là je crois. Oui, il me semble que c'est par là. J'espère que c'est fini cette épreuve parce que j'en ai marre. Ah, enfin. Come on, Snake. We made it. We made it. Over there. It's the boss, isn't it? I'll go get the wig ready to take off. Right. I'll leave you two alone. But come back in one piece, okay? T'inquiète pas, poulette. Promise me.
life's end. Isn't it beautiful? It's almost tragic. When life ends, it gives off a final lingering aroma. Light is but a farewell gift from the darkness to those on their way to die. I've been waiting, Snake, for a long time. Waiting for your birth, your growth, and the finality of today. Boss. Why are you doing this? Why? To make the world one again. The world used to be whole. But with the end of the Second World War, the philosophers began to fight amongst themselves, and the world was torn apart. The Cobras, my comrades who trained and fought alongside me, were torn apart as well. The foibles of politics and the march of time can turn friends into enemies just as easily as the wind changes. Ridiculous, isn't it? Yesterday's ally becomes today's opposition. And this Cold War? Think back. When I was leading the Cobras, America and Russia were fighting together. Now, consider whether America and Russia will still be enemies in the 21st century. Somehow I doubt it. Enemies change along with the times, the flow of the ages, and we soldiers are forced to play along. I didn't raise you and shape you into the man you are today just so we could face each other in battle. A soldier's skills aren't meant to be used to hurt friends. So then what is an enemy? Is there such a thing as an absolute timeless enemy? There is no such thing, and never has been. And the reason is that our enemies are human beings like us. They can only be our enemies in relative terms. The world must be made whole again. The philosophers must be reunited. I will devote my skills to that purpose. And with the Colonel's money, I will achieve that end. Just as I once created the Cobras. They are my family. I may no longer be able to bear children, but I still have a family. It was November 1st, 1951. I was in the Nevada desert participating in atomic testing. The name Nevada is derived from Spanish, covered in snow, white as snow. And snow is exactly what I saw in that Nevada desert. It froze my blood white. Snake, you were an atomic test subject, weren't you? On Bikini Atoll. That's part of the reason I was drawn to you. You and I are alike. We're both slowly being eaten away by the karma of others. We'll never have the chance to die peacefully of old age. We have no tomorrow. But we can still have hope for the future. In 1960, I saw a vision of the ideal future from space. 3 years earlier, the Soviet Union had succeeded in launching Sputnik, the first man-made satellite in history, into orbit. This came as a huge shock to the United States. In response, America threw everything it had into its own manned spaceflight project, the Mercury program. Even as the Soviets seemed poised to send their first man into space, America was still experimenting with chimpanzees and rockets. The government wanted human data. So they secretly decided to send a human being into space. I was the one they chose.
At the time, they didn't have the technology to block out cosmic rays, and whoever they sent up would inevitably be exposed to heavy radiation. That's why they chose me. After all, I'd already been irradiated once. Of course, you won't find any of this in the history books. I could see the planet as it appeared from space. That's when it finally hit me. Space exploration is nothing but another game in the power struggle between the US and the USSR. Politics, economics, the arms race, they're all just arenas for meaningless competition. I'm sure you can see that, but the Earth itself has no boundaries. No East, no West, no Cold War. And the irony of it is, the United States and the Soviet Union are spending billions on their space programs and the missile race, only to arrive at the same conclusion. In the 21st century, everyone will be able to see that we are all just inhabitants of a little celestial body called Earth. A world without communism or capitalism, that is the world I wanted to see. But reality continued to betray me. In 1961, I was sent to Cuba, to Bahia de Cochinos. It was part of a CIA-sponsored invasion under the guise of taking Cuban exiles back to their country. But the US government betrayed them. Our weak-kneed president held back their air support. Defenseless, the exiles were annihilated by the Cuban army. All I could do was watch in silence. I was set up by the very country I'd sacrificed so much for, by the very government I dedicated my life to defending. I was driven from the surface world, and I went underground. Then, 2 years ago, I faced the Sorrow, my old comrade in battle. He was my friend. But one of us had to die. I was left with no choice. The Sorrow gave his life for me. There is no enmity between us. One must live, and one must die. That was the mission. The ones who gave me that mission were the philosophers. Early in the 20th century, the true holders of power in the United States, the Republic of China, and the newly formed Soviet Union gathered together in a secret meeting that would later be known as the Wise Men's Committee. The secret pact they formed there marked the beginning of the philosophers. But the last of the original members died in the 1930s. After that, the organization began to run out of control, and the Wise Men's Committee degenerated into a mere shell of its former self. The philosophers of today have no sense of good or evil. Their influence extends to countries and organizations involved in every aspect of every war. They have become war itself. That's how they operate. The sacrifices of war cause a shift in the times. This shift leads to renewed conflict, and in turn triggers the next war. Like a nuclear chain reaction, each conflict sparks countless others, forming an endless spiral that will continue on for eternity. Do you understand what I'm saying, Snake? By consuming me and you, the philosophers intend to keep that cycle going forever. It was my father who explained all of this to me. He was one of them. You see, I am the last remaining child of the philosophers. But after he revealed the truth, my father was killed by that same shapeless, formless organization. And my father isn't the only thing the philosophers have taken from me. In June of 1944, the Cobras and I took part in the landing at Normandy. We'd been given a top-secret mission to locate and destroy enemy V-2 rocket installations. I was pregnant at the time.
The sorrow was the father. I gave birth on the field of battle. A beautiful baby boy. But my child was snatched away from me by the philosophers. Look at this scar. This is proof that I was once a mother. I gave up my body and my child for my country. There is nothing left inside me now. Nothing at all. No hatred, not even regret. And yet sometimes at night, I can still feel the pain creeping up inside me, slithering through my body like a snake. I've never talked this much about myself before. Thanks. Thanks for listening to me. I feel content. Snake, commence the operation. I raised you. I loved you. I've given you weapons, taught you techniques, endowed you with knowledge. There is nothing more for me to give you. All that's left for you to take is my life, by your own hand. One must die, and one must live. No victory, no defeat. The survivor will carry on the fight. It is our destiny. The one who survives will inherit the title of boss. And the one who inherits the title of boss will face an existence of endless battle. I'll give you 10 minutes. In 10 minutes, MiGs will come and bomb the hell out of this place. If you can beat me in less than 10 minutes, you'll be able to escape in time. Let's make this the greatest 10 minutes of our lives, Jack. Boss. You're a soldier. Finish your mission. Prove your loyalty. Face me. Run quick. Oh, c'est la merde. Genre, elle m'a shooté comme ça. Brace yourself. Run quick. Elle m'énerve. Where are you? There he is. Let's see what you're made of. You'd better run. Allez, régène-toi, Snake, régène-toi. Here I come.
You'd better run. Ouais, gêne-toi, Snake. On va peut-être manger un truc. Je me trompe à chaque fois. That's tasty. On va attendre que ça remonte un petit peu. Oh là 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 là, c'est terrible. Elle va me trouver. Et là, elle est devant. Bah, bien sûr. Il a fallu que je grid. Get ready. Time to play rough. Oh lol. Brace yourself. Oh, c'est terrible. Run quick. J'arrive plus à contrer ses coups, ça m'énerve. On va se guérir et on va essayer de se planquer. That's tasty. Arrête de me mitrailler. On va peut-être équiper quand même le Mosin Nagant. Si je peux lui coller une bastos de loin, je vais pas me priver. Where are you? Elle est en train de me truffer de plomb. Et putain! Brace yourself. C'est terrible, c'est terrible. You're dead. Mais... Oh là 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 là! Where did you go? He's gone. Allez, on tient un truc là. On tient un truc. Montre-toi. Where are you hiding?
Par contre, notre endurance, voilà comment elle baisse. He's gone. Nourriture. Reste des vieilles rations toutes merdiques. I'm gonna puke. On va les bouffer. I've had enough. Gross. C'est quand même utile ce camouflage. Mais qu'est-ce qu'il consomme en stamina? Where did you... Where are you? Je vois. Ah ouais. Le stamina fait la gueule. On va changer de camouflage vite fait. Hop. On va mettre celui neige. Stick m'énerve. Je sais, j'arrête pas de le dire là, mais vivement que j'ai terminé ce let's play. Ça commence vraiment à me gaver. Here I come. Nah. J'ai réussi à l'éviter. On se casse. Here I come. Non. C'était dommage, on y était presque. Heads up, Snake. Non, laisse-moi tranquille. Y a pas un petit serpent quelque part là? Brace yourself. C'était pas loin. C'était pas loin. Brace yourself. Mais ça marche pas. Heads up, Snake. Hmm. Je me trompe tout le temps. Oh là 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 là, mais c'est pas vrai, je vais y arriver. That's tasty. Where are you hiding?
Genre, je lui ai rasé ses cheveux. Ouais, c'est ce que tu te caches, catin. Montre-toi. Where did you go? Où est-ce que t'es? Où est-ce que t'es? Montre-toi. Je t'ai vu. Where are you hiding? Mais genre, je la loupe. Où est-ce que t'es? Montre-toi. Where are you? Bah ouais, je sais, je suis devenu plus fort. Here I come. J'ai réussi à me libérer. Ah. Ah. Get ready. Non, laisse-moi tranquille. Tiens, tiens. Il est où mon MK22? On se casse. C'était un coup de chatte, ça. Où est-ce qu'elle est? Let's see what you're made of. Tiens, tiens, je te nique. Allez, encore un petit peu. Un dernier effort. Brace yourself. Elle m'a niqué. Lève-toi, lève-toi, Snake. Move or you're dead. Allez. Five more minutes. On se casse. Repli stratégique. Elle m'a eu. Elle m'a eu, elle m'a eu. On va peut-être la battre. Brace yourself.
Allez, encore un petit peu. Oui, on va la battre, The Boss, la légendaire The Boss. Montre-toi, catin. Je vais t'avoir. Run quick. Oui. On va peut-être se soigner quand même avant, vite fait. Hop. Putain, yes. Take this. Keep it safe. It's our only hope. A patriot? Why are you giving me this? Jack. Or should I say, Snake. You're a wonderful man. Kill me. Kill me now. Do it. There's only room for one boss and one snake. Bon, on va pas faire attendre plus longtemps. Voilà. Repose en paix, The Boss. Ready to go, Snake?
Are you okay? Snake? Yeah. I told you could trust me. Oslid! We're not done yet! Damn! Oh, la bagarre! Coup de poing! Too heavy! Oslid, il se défend quand même, en vrai. Snake, try to remember some of the basics of CQC. Not good! I've picked up a few new moves. Huh. It doesn't feel right to shoot an unarmed man. But I'll get over it. Eva! What do you say to one last showdown?
Yeah, all right. Voilà, il faut pister où est-ce que le pistolet chargé est. Mais bon, là, quand il passe les mains dans le dos, en fait, c'est un petit peu du hasard en vrai. On va prendre pour celui qui a dans sa main droite. On va prendre celui qui est le plus à gauche. On verra bien de toute façon. What's your name? Snake. No. Not that name. You're not a snake, and I'm not an ocelot. We're men with names. My name is Adamska. What's yours? John. Very well, John. Plain name. But I won't forget it. Come on! Come on. Bon, on va prendre celui de gauche, hein. On verra bien. Dégaine. On tire. On va voir qui c'est qui avait le bon pistolet. C'était moi. Mais bon. Looks like my luck has finally changed. Till we meet again, John. Bon, je reviens tout de suite, je vous laisse en compagnie de la cinématique parce que là il y en a encore pour un très très long moment de... Et ouais. Give me a hand! Whoa! Bon, je reviens les amis. We made it. Yeah, you sure did.
There's no way out! What are we gonna do? We've come too far to let them stop us now. Those things have got to be armed. It's no use. There's no way we can outmaneuver them. They're gonna shoot us down. We were so close. Weapon systems on. Locked on target. I got towed. You were great, Eva. Huh? Thanks. Bulk 19, this is Control. Stand by for a direct order from the chairman. Bulk 19, return to base immediately. Do you read me? This is a direct order from Comrade Khrushchev. Return to base immediately. Bulk 19, do you copy? Understood. Aborting mission. RTB. Look! The MiGs, they're turning back! Woo! Well done, Snake. The MiG's disengaged. Most likely under orders from Khrushchev. Is this his way of helping us? Who knows? Maybe he didn't want things to get messier than they already are. Or maybe he just wanted us to owe him one. The important thing is, you made it out alive. As long as Khrushchev is with us, I don't think they'll be coming after you. It should be smooth sailing all the way to Alaska. I'm sending someone out to Galena Base to meet you. To meet me? The DCI and the President himself are waiting at Langley. Ouais, les Don't amis. keep them waiting. Ah, là. Sauvegarder les données. Bon, on va pas le faire, mais ok, il n'y a plus de gameplay. So what are you going to do now? Go back to the KGB? What do you want me to do? Did you ever think about coming back to America? I can't go back. I've left America behind me. But you saved this country. I didn't do it alone. And I still owe you a dinner. Is that part of your mission too? Or is it an order? Or is it an invitation? Or a proposal? I don't take orders from anyone now. Et bah voilà. Faut faire des bisous bisous. Et Van Namar là. Allez, au feu la radio.
Scholars tell us that the first spy in history was the snake in the book of Genesis. In that story, it was Eve who was tempted by the snake in the Garden of Eden. But this time around, it was I who tempted the snake and got away with the forbidden fruit of knowledge. Forgive me, Snake. Good morning, Snake. I hope you slept well. First of all, I have to apologize. I wasn't sent by Khrushchev. I'm not a KGB spy, and I never worked for the NSA. I'm an agent of the People's Republic of China for the General HQ 2nd Department of the People's Liberation Army. It was all a lie. I tricked you. And I'm sorry. The philosophers still exist in China, too. You see, my mission was to find out where Volgan was hiding the philosopher's legacy and steal it. So I infiltrated his base as a KGB spy. The 2 NSA codebreakers who defected in 1960 were actually both men. The real Adam never showed up at the meeting place, saving me the trouble of having to eliminate him. I sneaked in by pretending I was Eva. And you and Sokolov and Volgan, you all believed me. The philosopher's legacy was originally held in common between the US, Soviet Union, and China. We couldn't let the Russians and the Americans take it all for themselves. The Chinese government had its eye on the legacy, too. I got the film containing the legacy, and also the nuclear missile launch data from the Shagohod. 5 years ago, the Soviet Union stopped supplying us with nuclear weapons technology. Since then, China's Liandon easing, hydrogen bomb, and space rocket projects have fallen behind. But with this data, our country will be able to develop its own nukes. We'll create a deterrent force to rival those of the US and Soviet Union. Everything has gone according to plan, thanks to your help. I too am one of the philosophers. I'm an agent of the philosophers, a graduate of one of their charm schools. I was raised in a joint US-Soviet-Chinese facility to become a sleeper agent. This was before the war. Back then, they were collecting children from all over the world. As a result, I'm indistinguishable from a native-born American. So it didn't surprise me when you and Volgan couldn't tell the difference. But she knew right from the beginning. She knew because before the war, she was at one of the philosopher's schools too, as an instructor. The boss was the only one I couldn't fool. She was the only one who knew I was a fake. She told me everything. Why did she open her heart to me like that? At the time, I couldn't understand it. But now, I think I do. Snake. She wanted you to know the truth. She chose me to tell you. That's why she saved my life. I've lied to you so many times, but not this time. My orders from the government were to obtain the legacy and to eliminate everyone who knew the truth about what happened. In other words, I'm supposed to kill you.
can't do it. Not because we loved each other. And not because you saved my life. But because I made a promise to the boss. And I intend to keep it. I just wanted you to know. And you have to live. Snake, listen to me. She didn't betray the United States. No. Far from it. She was a hero who died for her country. She carried out her mission knowing full well what was going to happen. Self-sacrifice. Because that was her duty. You are above even the boss. I hereby award you the title of Big Boss. You are a true patriot. Dégage, espèce de pisseux. You know, we could use an infiltration unit like Fox in the army. Someone like him to handle our top secret sneaking missions for us. A man who combines the qualities of a soldier and an agent. The boss's defection was a ruse set up by the US government. It was all a big drama staged by Washington so they could get their hands on the philosopher's legacy. And the boss was the star of the show. They planned it so that they could get the legacy that Colonel Volgin inherited and destroy the Shagohod at the same time. Only a legendary hero like the boss could have earned Volgin's trust. Finding out where the philosopher's legacy was hidden was to be her greatest mission. Everything was going according to plan. But then something happened that no one could have predicted. Colonel Volgin fired an American-made nuclear warhead at Sokolov's research facility. Khrushchev demanded that the US government provide proof that it wasn't involved. They couldn't just abort the operation to steal the legacy. So the operation itself was greatly expanded and revised. The authorities in Washington knew that in order to prove its innocence, they'd have to get rid of the boss. And that one of their own would have to do the job. The public couldn't be allowed to find out about it. Not ever. This, they concluded, would be the best way to keep the whole thing under wraps. The boss wouldn't be allowed to come back home alive. And she wouldn't be allowed to kill herself. Her life would be ended by her most beloved disciple. That was the way the government wanted it. That was the mission she was given, and she had no choice but to carry it out. Her death at your hands was a duty she had to fulfill.
Out of duty, she turned her back on her own comrades. A lesser woman would have been crushed by such a burden. The taint of disgrace will follow her to her grave. Future generations will revile her. In America as a despicable traitor with no sense of honor. And in Russia as a monster who unleashed a nuclear catastrophe. She will go down in official history as a war criminal. And no one will ever understand her. That was her final mission. And like a true soldier, she saw it through to the end. But I think she wanted you, of all people, to know the truth. She wanted to live on, in your memory. Not as a soldier, but as a woman. But she was forbidden to tell you herself. And that's why she told me. Snake, history will never know what she did. No one will ever learn the truth. Her story, her debriefing, will endure only in your heart. Everything she did for her country. She sacrificed her life and her honor for her native land. She was a real hero. She was a true patriot. Putain, c'est émouvant en vrai. Truc de dingue. Franchement, j'ai adoré refaire ce jeu et malgré toutes ces années, il me donne encore des frissons de ouf. C'est dingue. C'est dingue. La seule chose sur laquelle je regrette, c'est un peu mes performances durant le let's play avec une manette que j'ai jouée moisie. Mais franchement, pour le prochain MGS qu'on fera, ce sera portable OPS sur PSP. J'espère me procurer une nouvelle manette d'ici là, mais franchement, comme je le dis, ce jeu me fait encore frissonner. Limite, j'en ai été presque prêt à verser une larme là. C'est dingue. Histoire, enfin, pour moi, le MGS 3, c'est le meilleur. C'est tout simplement, c'est le meilleur. Il fait encore frissonner. Vous, est-ce que l'histoire vous a fait frissonner? J'ai hâte de savoir en commentaire. Franchement, en tout cas, chaque fois que je refais le jeu, c'est une vague d'émotion qui revient. C'est une claque dans la tête. C'est ouf. Peut-être pas passer le générique de fin. C'est un petit peu embêtant, mais oui voilà, c'est clairement le jeu me fait toujours frissonner. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire, tout simplement. Les personnages sont charismatiques. À l'époque, je voyais, enfin, j'avais pas trop capté Oslid. Pour moi, bon, c'était un personnage important, certes. Mais bon, voilà, quoi, je m'y attachais pas plus. Mais là que j'ai refait le jeu, pour vous le montrer, et puis faire un petit souvenir de la saga MGS sur ma chaîne, j'ai remarqué qu'en fait, j'ai commencé à kiffer Oslid, mais réellement, il est tellement stylé comme perso. The Boss, on n'en parle même pas, elle est tellement classe, elle est charismatique, tout ce qu'on veut. Snake, on n'en parle pas, c'est un de mes persos préférés de jeux vidéo depuis que j'étais en âge de tenir une PlayStation entre les mains. Voilà. Non, franchement, tout le monde, même Eva, en vrai, Eva dans le jeu, elle est tellement stylée. Bon, elle fait un petit peu sa chaudasse, mais voilà. Le personnage est tellement stylé en soi. Volgin, bon, c'est pas le personnage avec qui je m'attache le plus, mais on sent bien le côté barbare du perso, quoi. Le mec, il n'en a rien à foutre de tout. Et puis bon, l'unité Cobra,
voilà, les premiers boss, on va dire qu'on affronte à la base dans les MGS de l'histoire. On affrontera d'autres boss dans le portable OPS, vous allez voir, le jeu en soi est pas mal. Ça retrace 2 ans après, je crois, ce qui se passe dans Snake Eater, mais bon, le portable OPS c'est la suite chronologique de toute façon. On peut toujours pas passer les cinématiques. Ça va sentir les droits d'auteur. En tout cas, MGS3 restera pour moi le meilleur MGS. Bien sûr, il y en a d'autres qui me plaisent beaucoup. Mais à l'époque, le jeu là, quand je l'avais acheté, je l'avais acheté pas le jour de sa sortie non plus. À l'époque, il coûtait quand même 45 balles pour un jeu PlayStation 2. Et franchement, c'était pas rien quand même. Mais en tout cas, je dédie ce let's play à moi déjà, à tous ceux qui me regardent. Encore une fois, je vous remercie. Le frangin, je sais que t'es comme moi, t'adores Snake. Le deuxième frangin qui me troll avec Snake, justement. Ça pour une histoire personnelle que je raconterai une prochaine fois dans un autre MGS. Et voilà, ce let's play pour vous, les potos aussi. En tout cas, merci d'avoir suivi ce let's play, ça m'a fait énormément plaisir de le refaire. Je sais que je répète beaucoup la même chose là, mais la fin me laisse encore sur le cul à l'heure actuelle. Il n'y a pas d'autre mot. Et en tout cas, on peut dire merci quand même à Hideo Kojima, son équipe, pour nous avoir offert des jeux comme ça. Depuis toujours, en fait, tout simplement. Vous êtes des génies, franchement. C'est dommage que Hideo Kojima ne s'occupe plus de la saga MGS à l'heure actuelle. Je trouve ça bien dommage. Je me rappellerai toujours que j'ai pu le voir une fois à la Japan Expo. J'avais pas pu l'approcher, mais c'est un souvenir qui reste gravé dans la tête. J'ai vu Hideo Kojima en vrai. Et ça restera là. J'avais prévu mon petit jeu MGS4 histoire de le faire que... Comment dire, un autographe quoi. Dessus. Mais bon, il y avait tellement de monde ce jour-là que finalement... J'ai un petit peu lâché l'affaire en mode déception totale. Mais... voilà, je l'ai quand même vu et... J'avais des photos de lui, on avait réussi à prendre des photos qui étaient sur mon PC portable à l'époque, mais qui a cramé au fil du temps. Si j'aurais su, j'aurais mis ça sur clé USB. Et Hideo Kojima, c'est un petit bonhomme, hein, il n'est pas bien grand non plus. Et quand vous voyez qu'il est entouré de grosses mastocs de garde du corps, là, vous dites, oh, on va pas l'approcher, non, lui, clairement. Même ces musiques là. Ah, c'est le bonheur. MGS, c'est le bonheur ce jeu. La prochaine fois, je jure que je jouerai mieux que ça avec une meilleure manette. Là, franchement, comme je vous l'ai dit, je suis déçu de mes performances. D'habitude, je joue beaucoup mieux que ça. Mais là, ça n'a pas voulu. C'est le premier jeu PS2 que je teste depuis que j'ai ma nouvelle tour. Il a fallu que ça soit quand même une catastrophe entre guillemets. Bon, bien sûr, vous, ça vous fera peut-être rire de voir mes fail moves. Mais moi, je les avais là. Mais clairement, je les avais là. Je fais putain, saloperie de manette. Ah non, faut vraiment que je la change là. Le stick qui devient trop hard. Trop hard à jouer. Ah, des fois, je donnais juste un à-coup. Et le stick est resté bloqué. I understand, sir, but they were necessary sacrifices. Yes, the CIA has taken care of the boss themselves. I believe the White House will be satisfied. Khrushchev is finished. Your time has finally arrived. Yes, the American president is relying on us to keep a lid on the whole affair. We've got him by the balls. It should make a valuable trump card in future negotiations.
Yes, Chief Director, of course. I'll keep the KGB informed. Stay. Yes, it's me. The boss has accomplished her mission. The Philosopher's legacy is now safely with us, in America's hands. With this money, yes, the Philosophers can finally be revived. The film we handed the Chinese was a fake. Peking must be in an uproar right about now. I'm afraid so. Only half the money has made it back to the United States. The KGB must still have part of the legacy. Yes, the weapon has been reduced to ashes. That's right. Grozny Grad has been obliterated by the Davy Crockett we brought in as well. Yes, that was the boss's work too. Speaking of which, I've obtained something from Granin that you might find interesting. It's a revolutionary new nuclear attack system. Perhaps it might just come in handy someday. Yes, we have Snake to thank for that. Khrushchev believed it as well. Yes, they bought our story. I don't think they'll be making a fuss. The secondary alert has been lifted as well. And the Soviets still haven't discovered my true identity. They have no idea that I've been triple-crossing them. I will continue my activities as a contact for the new government. Yes, it appears that no one knew that I was Adam. Of course, I'm always at the CIA's disposal. Mr. Director. Et la petite musique James Bond à la fin, là, pour finir. Donc, continuons. MGS, la prochaine fois. Donc, voyons un peu ces statistiques. Difficulté normale, bon, j'ai pas joué en plus dur. Durée de jeu 8 heures quand même. Enregistré 13 fois, partie reprise 16 fois, mode alerte 37 fois quand même. Humain tuer une personne, alors ça c'est pas vrai. Parce que vous l'avez vu quand on a affronté The Sorrow, il n'y avait que les boss qui étaient en mode fantôme, je ne vois pas la personne que j'aurais pu tuer. Bon bref, c'est pas bien grave, hein. Bon, personne, ça personnellement, c'est peut-être... Eva quand elle a tiré un coup, je ne sais pas, bref, on verra. Pire. Moi je sais que j'ai tué personne. Vous avez le titre de Jaguar. Bel objet obtenu. Qu'est-ce que vous débloquez quand vous finissez le jeu? Le Patriote. Photocaméra. Un smoking. Sauvegarder les deux. Oui. Pourquoi pas. Ah. En tout cas, bah, ça conclut ce let's play sur MGS3 Snake Eater. J'espère que dans la globalité, il vous aura plu. J'ai ragé quand même pas mal de fois à cause de cette foutue manette. J'aurais pu faire vraiment mieux au niveau gameplay. Et bon, après, des petits fails par-ci par-là, ça fait pas de mal, hein, on va dire ça comme ça. En tout cas, portez-vous bien. À la prochaine. Ciao pour un let's play. Bye bye.